416. No fajnie. Fajnie, tutaj tak nikogo nie ma, ale pościel świeża jest. No to tak po eksploracji kopalni chyba akurat. Rinaldinu, nie? Jak to wejście zrobił w oparciu, to my wskakiwali jak normalnie. No. To było czerwone. O! Ło, tu przez zic! No dobra, ma być. Zic! Fajniutko. Łukasz, chociaż mi telefon, bo ja mam w kapsie, żeby mi nie wypadł. Jakoś tą konstrukcję uważaj na pręt. Te Ja- panele i te krzesła jakoś mało temu ufam, szczerze mówiąc. Jaki... Będę grał w grę! Pod matą się mało, to na pewno też powinno wytrzymać. Super! Super, już mi się bardzo podoba. Matuleńku. To jest całkiem dobry hotel. Taki nie za czysty, nie za brudny hostel. Tokio Hostel. Tu, proszę Państwa, mamy składzik nie wiadomo czego. Beczka śmiechu. Beczka na niegrzeczne dzieci. Tak. Słuchaj sobie, zobacz. Ja, no mi go ten, wiesz? Tak, co tu mamy? Kalendarz z głową. Musi być punkt obowiązkowy. Jakieś odzienie jeszcze. Wild August, a już jest september. Fusion Core znalazł. Gówno wrzecionowa. Co? Czytałem w fryzarkach gówno wrzecionowa. Masz górno wrzecionowa? A, ja też przeczytałam. Gunwo. 2003. Lubię stare kalendarze. A co jest? 2003, tak? 2003, tak, tak. I wcale nie jestem purystą językowym. Ale tutaj jest, czekaj, z czym mi się to kojarzy? Z Firem Trójką? Nie. No, Trochę. Z każdym firem. Z Bardziej Dead Island. No, ale bardziej Też z tak. firem jedynką jakoś, nie? Bo to się Tak, możliwe, że mi się machło. Za dużo tych gier. 2002, ale patrz, jaki piękny kalendarz. To 2002 jeszcze kopalnia wyglądała jak kopalnia, a nie jak... 2002. Czekaj, jak wygląda coś, co nie istnieje? Czekaj, bo tu idzie tak pierdyknąć, Bartek. Wiecie co, może ty też jesteś takiej słusznej wagi, razem na tym nie stajmy, bo to się już pode mną. Czy ja nie widzę potrzeby schodzenia między te ruły ciepłownicze? Chcielibyśmy coś wymontować. No ale właśnie. nie dzisiaj. A myślę, że już się tym zajęła inna ekipa. Podejrzane jest chyba. No, A gdzie znaleźliście te akty z góry? akty zgonu też wszystko nakręcimy. Wow, Tak, ja to byłem. z więcej takich dziur. Ja tylko znalazłem wezwanie do badania radiograficznego, radiologicznego. O, zawsze coś. Co trzeba, espresso? Espresso, parzone? Parzone espresso? Panno? Sypa... Kurde, kożdo. Ej, ale tu tak czuć jedzonko. Nie wiem, czy... Może ja się żywię dziwnymi rzeczami. Też jest taka możliwość. Tu ładne. No, taki szwarcmydło powidło. Nie, na przykład skutnej karty nie do głowie. Nuka-Cola, proszę. Znaczy no, Coca, ale... Ale spaliłem na to nie zasiał. Co?
straszy, bo łatwo czy nie łatwo? Ale czym zależy? No, Jak złapałeś kątnika domowego większego, to łatwo. A tu już tak czuć mocą trochę. Ale zastawa, to więcej niż w domu. No. To co? Jakiś magazyn starych technologii? Technologie retro. Ale tutaj czuć takim spoconym, pijanym, śpiącym człowiekiem, nie? Tam od tych materacy. Nie, ja myślę, że to już jest pieśń przeszłości. Tu Magazyn spożywczy. taki wehikuł czasu w ogóle. Wow. Dokąd mogą prowadzić te schodki? A tu czuć taką gumę. Od drugiej strony już tu co byłam przed chwilą. Salka bokserska. Pusto. Ale fajnie, że było coś takiego. Siłownia. A dobra, bo te schody... no i to już do lat. Tak, bo tam były z drugiej strony też. Dobra, no zobaczmy. No z siłowni to raczej nic nie zostało. Toilet. Och, nic czyściej niż w tej piwnicy. O. Nic czyściej. Czemu tam... A, bo to może było wyjście na zewnątrz. Znaczy no, wyjście z reguły jest na zewnątrz. Biuro klubu Tytan. Jak myślicie, czym trudnił się klub Tytan? Można planować. 2011. Jakieś gardiny stare. Pocik. O. Oh my god. Jakie barykady. To jakby tu miała apokalipsa zombie być. Nie ma. Ale patrzcie, tutaj w ogóle to jest jakby odrębny segment. Zobaczcie, tu jest odrębny segment całkowicie tego piętra. I tu jest gęba, kiedy się idzie zlęknąć. Ale mnie to nie spotkało. No. No pójdź to obejrzysz. Tutaj. A tu to jest naprawdę fajne stanie całkiem. No tutaj te drzwi co prawda tak średnio. Kuku, panie kruku. Ciekawe, czy to już chyba nie graficiarze, nie? No raczej to już było tak w ramach dekoracji, jak to działało. No super, ale te zapachy... Już idę, tylko tutaj muszę wejść do pokoju, w którym jest kupa, żeby zrobić fajne zdjęcie. Chcesz tam wejść z kompsem nagrać? Nie, tam nic nie ma takiego. Właściwie to powiem wam szczerze, że chyba się pofatyguję do góry. Tutaj centralnie, a ta toaleta to w ogóle... Idziemy jeszcze na wierzch. No jasne. O nie! O nie! Zwierząteczko! Co to? Tak. No, biedne. Jejku. Przez go znowu. Protokół zawodów zapaśniczych. Słowicki Ośrodek Kultury i Sztuki
A i tu były tak, te zgonu i na razie... Tu są akcje zgonu. Raporty. Chyba na tym pierwsze, jak nie to piętro wyżej. My God. Z tego, co? Ja chcę akcję zgonu. Bo tam był, ale pusty, nie? No właśnie, tak pusty. A tutaj też jest fajne. Tu to jest górny. Dobra. Zrobię tu taki overview. Jaka to była gra? Dying Light? Co mi się tak kojarzy? Nie chciałabym tu spać nawet za darmo. Wtedy, kiedy to działało. Nie chciałabym z nimi nawiązywać żadnej współpracy i wspierać ich działalności. A nie wiem, czy to nie było piętro wyżej. Może piętro wyżej będzie, bo... No. Książki w 2004 były jeszcze książki telefoniczne. 2002 Panorama Firm. No tak, bo pamiętam w latach 90. takich wczesnych, jak w ogóle przynosili te książki telefoniczne do domu. Zawsze było smutno, jak mama wyrzucała taką książkę. No ale patrz, teraz by to nie przeszło, no bo RODO i w ogóle wszystko. Ale w ogóle jak się robiło pranki z telefonów stacjonarnych, zanim był YouTube jeszcze pranki, rozumiesz? Jest głos. O nie, to jest mój kolor. O, gabinet może być. O! Czy mi to tam Tito, nie? Osobiście. Widzisz, ile to jest aktor? Masakra. Zgonu na razie i małżeństwa. Ale to co tutaj? Urząd Miejski sobie robił jakieś wysypisko Ale śmieci? widzisz, że to jest Rzeczpospolita Polska ludowa. No ja, ale na przykład wiesz, ci ludzie jeszcze żyją, nie? I nieraz to Ale to jest... jest blanko wszystko, to są puste. O. Dzień dobry. Na leczenie kanałowe można? Nie mam nic do leczenia kanałowego. Ale creepy, nie. No, Nie, weź, nienawidzę no tego. dentysty takie obecne to nie jest najlepsze. No nie powiesz, że jest przerażające. Proszę cię, nie. Zapach jeszcze? Tak, czuć. Pomimo od otwartego okna i tego, że to już nie jest. To się długo trzyma. Z 10 lat. Nie, bo się długo utrzymuje. O, patrz Bartek, ty byś takie coś zrobił u dentysty, nie? Chętnie. Tak, jeszcze mnie to podpalił. Dobra. Bez pokoju, bez pokoju. Co to było? Dwa razy zamiast. No ja nie wiem. Ale Meridol dobry. Lokowanie produktu muszę zrobić. A to jeszcze gdzieś jest pomieszczenie jakieś? Właśnie szukam. Bo ja też mam z tamtej strony. Masz tam stworzenie. To jest najgorszy hostel na świecie. Najgorszy. To hostel z filmu Hostel nawet taki nie jest. Wydział Ochrony Środowiska i Rolnictwa? O co tu chodzi? Kachlok. Co mogło być? Pralnia. Spore wątpliwości, czy potem chodzić. Przerażające to miejsce. Ono po prostu wymyka się wszelkim kanonom postapokalipsy. Czyli wychodzi na to, że to był taki budynek wielofunkcyjny, a hostel się zaczynał od drugiego piętra? To był kiedyś hotel z tego co wiem. Ale taki hotel, Gościnie. hotel w sensie Wulc, nie? Pewnie. W sensie, Nie jest Wysłowicki, ale to lat 80, a później. no powiem wam. O, tu jest śmierć, super. Jezu, nie widziałam czegoś takiego z 25 lat, jak nie lepiej.
ten już mam. Ten? Jest technika taka. Dla ciebie to znaczy fajnie. No że wiesz, że co jeszcze, meble tego, nie? A. Co teraz te wszystkie piętra się pewnie tak będą wtarzać. Tu jest też takie, widzę, takie łóżko. No, w niektórych wyposażenie zostało, nie? W zasadzie to nie jest długo opuszczone. Oczy wszystkich zwrócone są na kopalnię, a tutaj patrzcie, co się dzieje w tym mieście. Taka destrukcja. Nie no, ale tak na serio to z kopalnią to jest akurat skandal w biały dzień, co się dzieje. Kuchnia. To jest godne. Pachnie frytkami. Pachnie, znaczy śmierdzi olejem. Kierowy sobie na obiad. Eloha. No, tu jest Patrzcie tu na podłogę, nie? dużo tego. Patrzcie tu. Patrz tutaj już. Przepraszam. Masakra. Całe zwały ptasiego kału. Okej. Sekretki tu leżą. Możesz to też nakamerować. No na kamerowyduje. Okej. Narnia jest bardzo pomysłowo zrobionym pomieszczeniem. Okej. Dobra, idziemy na cmentarz. No ja też, kurwa. To ten Janek się przekręcił z nim? Nie, gołębie hodowo. Ja? Policz ma taki. Tu wszystko jest w materii rozkładającej się. Ja chyba tu kręcił. No dobrze, będę miała co wypipywać, bo... Ptasia grypa. Koniec przygody. Idę. Bardzo nam się wszystkim przyda trochę świeżego powietrza po tym. Zwłaszcza gołębniku, nie? Super.